Бэрдьиэстээх нэһилиэгэр түөлбэннэн үлэ кэлиҥҥи сылларга сэргэхтик барар. Олор истэриттэн биир бастыҥ үлэлээҕинэн уонна түөлбэннэн үлэҕэ бастакы хараҥаччыннан Сардаҥа түөлбэтэ буолар. 1999 сылтан саҕалаан общественниктары, олохтоохтору кытта түмсэн үлэни күүскэ ыытан саҕалаабыттара. Түөлбэннэн үлэ тэриллиитигэр олук уурбут дьонунан буолаллар оччотооҕу салайааччылар, улууспут баһылыктара, Бэрдьиэстээхпит нэһилиэгин аҕа баһылыктара. Дьоннору мунньаммыт, общественниктары мунньаталаан, онно түөлбэ үлэтэ кытаатыахтаах дьиэммит үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол үлэлии сырыттахпытына Гупат Горнайга улуус депутата Михайло Баһылай Антонович диэн үлэлиир этэ. Аха, кинини кытта биһи ыкса сибээстэһэммит, үлэбитин тэҥҥэ саҕалаабыппыт. Уонна 2003 сыллаахха лааҕырдары тэрийэн ыыппыппыт. Многодетнай, малоимущай ыалларбытыгар. Наһаа элбэхтэр этэ, биһиэхэ кыаммат тииммэт ыаллар үксэ сүүһүнэн, сүөһүнэн иитиллэн олорор семьялар этэ. 1999 сыллаахха оҕолору кытта үлэни нэһилиэк дьаһалтатын көҕүлээһининэн түөлбэ иһигэр оскуола саастаах оҕолор ортолоругар буруйу оҥорууну сэрэтэр инниттэн ис дьыала улуустаах салаатын сотрудниктарын уонна түөлбэ олохтоохторун кытары төрөппүт патрула диэн рейдэлэри тэрийэн үлэлэтэллэр. Бу үлэннэн 2009 сыллаахха Ил Дархан граныгар киирсэн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатыттан «Лучшее общественное формирование» диэн ааты сүгэн 30 тыһыынча солкуобайы ылбыттара. 2003 сылтан оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атааралларыгар анаан үлэ уонна сынньалаҥ лааҕырын тиһигин быспакка сыл ахсын тэрийэн үлэлэтэллэр. Төрөппүттэргэ оҕолорго аналлаах араас куруһуоктары, акциялары, волонтерскай үлэлэри, күрэхтэһиилэри бу күҥҥэ диэри тиһигин быспакка ыыталлар. 2009 сыллаахха «Юный спасатель» диэн бырайыагы суруйан, көмүскээн, улуус баһылыгын гранын ылбыттара. Уонна бу үлэ түмүгүнэн түөлбэ үс оҕото Саха Республикатын ыччат министиэристибэтин путевкатынан наҕараадаланан, Орленок лааҕырга сынньанан кэлбиттэрэ. 2005 сыллаахха урукку хопкуос гарааһа турбут сирин ыраастаан оҕо оонньуур былаһааккатын оҥорбуттара. Оччолорго Бэрдьиэстээххэ оҕо оонньуур былаһаакката диэн суоҕун кэриэтэ этэ. Хопкуос гарааһа турбут сирэ баар этэ. Оло бүтүннүү тимир игин оннук-маннык буолан хаалан баран турар этэ. Ол сири өйдөөн көрөн баран, ол улууспут депутатар Баһылай Антоновска бараммыт көрдөстүбүт. Бу сири биһи площадка тутаары гынабыт, ону биһи биэриэххит этэ дуо диэн. Уу, дьэ ылын диэбит ону. Уонна дьэ биһи субботниктааммыт олох босхо түөлбэ дьонноро бары субботниктаан, ол сирбитин наһаа үчүгэйдик сир оҥордубут. Онно ол Гупат горнайдарбыт бээлэрэ Кэлэннэр буор кутан биэрдилэр. 25 массыына буору куппуттара, кумах кутаннар сиир оҥороннор бастакы площадкабытын онно уже тутан хэмдэтэн таһарбыппыт. Бары барыта үптэн-харчыттан тутулуктанар кэмигэр Бэрдьиэстээх нэһилиэгин дьаһалтата былаһаакка тутуутугар 5 тыһыынча солкуобай суумалаах матырыйаалынан хааччыйбыта. 2012 сыллаахха түөлбэ салайааччыта Любовь Иевна Кытайга сылдьан уулуссаҕа турар киһи этин-сиинин чэбдигирдэр, доруобуйаны тупсарар араас тренажердары сэргии, биһирии көрөн, түөлбэтигэр хайаан да маннык баар буоларын ыра санаа оҥостон кэлбитэ. Бу толкуйу олохтоохторго тренажердар хаартыскаларынан бырайыак оҥорон кэпсээбитэ. Маныаха түөлбэ дьоно кыратыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ биир киһи курдук өйөөбүттэрэ. Олохтоох рационализатор тимиринэн саҥаны айааччы-тутааччы Захар Егорович Павлов уонна Радомир Прокопьевич Максимов биир-биэс солкуобайа суох буор-босхо тренажердары бырайыактаан көрөн бэйэлэрэ оҥорбуттара. 2022 сыллаахха былаһаакканы саҥардан тупсаран оҥорууга «Марафон здоровья» диэн ааттаах бырайыак суруйан Ил Дархан граныгар кыайан 1 миллион солкуобайы ылбыттара. Онно нэһилиэк дьаһалтата 600 тыһыынча солкуобай эбии көрөн оҕо спортивнай былаһааккатын саҥалыы оҥорон сүүрэр дорожка баар буолла. Ил Дархан гранын 1 мөлүйүөнү ылан Марафон здоровья диэн проегынан 2 сылтан туппут площадкатын тупсарыыга үлэлэһэн беговой дорожка оҥотторбута. Онтон эһиилигэр фонд президентских грантов эмиэ көхтөөхтүк кыттан мөлүйүөн 338 тыһыынчаны ылан ити же площадкатыгар искусственнай газон ылан футболлуурга, волейболлуурга сөптөөх условияны тэрийбитэ. Ону таһынан кини улуус күрэҕэр биһиги нэһилиэк дьаһалтата ыытар грантовай күрэхтэрбитигэр көхтөөхтүк кыттар. Уопсайа бу билигин ааҕан таһаардахха 3 мөлүйүөнтэн тахса сумманы киллэрбит. Оттон сүрүн Кинилэр хүрүн отон ти грантовый күрэххэ кытталлара именно площадкаларын тупсарыы буолар. Билигин өссө фонд президентских грантов эмиэ заявка ыытан турар. Аны халгыы тугун күрүөтүн тупсарарга баҕараллар. Туос активын үлэтэ аҥардас күрэхтэһиинэн, сынньалаҥы тэрийиинэн эрэ муҥурдаммат. Ол курдук хас биирдии ыалы дьиэннэн кэрийэн, олохтоохтору кытары сирэй билсэн-көрсөн, кииннэр туруорсар кыһалҕаларын этиилэрин истэн, салгыы нэһилиэк улуус салалталарыгар тириэрдэр. Түөлбэ иһинээҕи суол оҥоруутугар кэтэх дьиэлэргэ ититии уонна газ ситимэ киириитигэр турар боппуруостарга туох баарынан быһаарсар, көмө буоларга дьулуһар. Билигин бары эдэр түөлбэ салайааччылара олороллор. Олорго этиэхпин баҕарабын, холобура биһи урут ол 2005 сыллаахха площадкабытын хаҕылаан хаҥа туттубут буоллахпытына, оччолорго грант да күрэх да диэн суох этэ. Улахан хаччынан көмөлөһүүгүн диэн суох этэ, ол иһин бартын босхо оҥоһуллубута. Онтон билигин барыта благодать олох граннаан, куонкуруһунаан киирэҥҥин хаччыга киһи төһө баҕарар үлэлиэн сөп, ол иһин кытааттын, олох туохтан да толлубакка оҥорон иһин баҕа санааҕытын бартын толорун диэн этэбин. Бэрдьиэстээх биир кырдьаҕас түөлбэтэ Сардаҥа тэриллибитэ 25 сылыгар анаммыт тэрээһиннэр күн устата бардылар. Ол курдук сарсыардаттан түөлбэ былаһааккатыгар эти-хааны уһууннарар сэрээккэттэн күн саҕаланна. Салгыы сынньалаҥ киинигэр үйэ чиэппэрэ олохтоохтору биир санааҕа түмэн, Илия-Эйэни хардарыта үҥсүүн олохтообут Любовь Мордовская салалталаах Сардаҥа түөлбэни эҕэрдэлээтилэр. Үтүө-мааны үлэни өрө туппут көхтөөх дьонун чиэстээтилэр. Үйэлэргэ сардаҥаларгынан сыдьаай, түөлбэ олоҕун кэпсиир Надежда Прибылых ааптардаах 100 ахсаанынан тахсыбыт альбом-кинигэ сүрэхтэннэ. Баһылыктар этиилэрэ киирдэ. Онтон Любовь Ефимовна бэйэтэ кэпсээнэ кылгас гына хайдах тэриллибиттэрин туһунан. Онтон туох архивнай фотоматериаллар уонна мин ааппыттан оттон ол историятын туһунан эмиэ сиҥэтэн биэрии уонна грантовый үлэлэрин туһунан тус туһунан киирдэ. Президент Российской Федерации Ил Дархан туоҕар граннарыгар уонна бу Горнай улуус главата уонна местный Бэрдьигэстээх нэһилиэгин главатын граннарыгар эмиэ үлэлэрин тустарынан киирдилэр. Бу кинигэни буллаҕына туохха быһааскыттан саҕалаабытым. Туох материалын буллаҕына туохтан уопсайынан телеграм каналтан, интернеттан булан уопсайынан таһаардым. Ототтаҥна. Дьалхааннаах ааспыт үйэ бүтүүтэ, иннэ-кэннэ соччо биллибэт 2000 сыллар саҥалара атаҕар туран саҕалаабыт 700-тэн тахса киһилээх Сардаҥа түөлбэтин ыытар үлэтэ нэһилиэк улуус таһымыгар эрэ буолбакка, республикаҕа эмиэ улахан холобурунан буолар. Ол да иһин тэрээһиҥҥэ уопут ыла, атастаһа Тааттаттан, Амматтан, Чурапчыттан, Хаҥаластан, Анаабыртан тиийэ кэллилэр. Бааспыт сайын кэлэ сылдьыбыппыт. Ксения Михайловналыын билсэбит. Онно кинилэр ыҥырыы ыыппыттара. Ол иһин Сардаҥа үлэтин эрдэ көрүппүт. Россияҕа миэстэлэспиттэн истибиппит. Ол иһин бэйэм дьоннорбун зарядтаары, опыт атастаһаары, хаҥаны сөбүү хайыннараарыбыт диэн делегациянан кэллибит. Ото бу бүгүн күҥҥэ Покровскай куоратыгар уопсайынан түөлбэнин үлэ хайдах быһаахтык барар? Быһылга былырыҥҥаттан хаҥарды 5 ТОС регистрацияламмыта. Уонна биир НКО. Хаҥа үлэбитин дьаһаҕалаан эрэбиттен ол иһин элбэҕи билбэппит өссө. Ол иһин өссө элбэх үөрэниэхпит диэммит. Очень, на самом деле, радостное событие, потому что мы отмечаем юбилей одного из самых активных ТОСов. У нас в Якутии, в принципе, более 900 ТОСов, которые не зарегистрированы, и около 50 зарегистрированы. Мы рады, что с каждым годом активность наших территориальных общественных самоуправлений растет. Конечно, Горный район у нас, как всегда, передовой, очень много достижений. Это и детские площадки, это и активности, в том числе для детей, дворовый спорт. Конечно же, это проекты в области культуры и искусства. И отрадно, что идеи общественников, они у нас реализуются. Это самое важное. То есть, когда человек пишет проект, он просто пишет идею. И отдельное, на самом деле, большое достижение – это реализовать этот проект. Ну и, конечно же, всегда хочется пожелать в такие юбилейные события, юбилейные даты, чтобы никогда не останавливаться на достигнутом, чтобы дальше впереди было только дальнейшее развитие и новые успехи. Бэрдьиэстээх биир кырдьаҕас түөлбэтигэр ыал буолан дьиэ туттан хас да көлүөнэ халбарыйбакка аймаҕы ууһу тэнитэн олорор дьиэ кэргэн үгүс. Ол да иһин түөлбэннэн түмсүүгэ, ньыгыл буолууга эмиэ төһүү буолар. Түөлбэ олохтоохторо сэлиэнньэҕэ ыытыллар үлэлэргэ, култуурунай, спортивнай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Та мин 1990 сылтан бу Бэрдьиэстээххэ олоробун. Ыал буоламмыт, оҕо уруу төрөтөммүт, түөлбэбитин сөбүлээн этэҥҥэ олорон кэллибит. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ 25 сыллаах түөлбэбит юбилейыгар дьон-сэргэ мустубутуттан бары үөрэн-көтөн, турардын турбатын бары бу бэлэмнэнэн, бүгүн наһаа үчүгэйдик үөрүүлээх мероприятие кэлэн олоробут. Түөлбэбит начальнига Любовь Иевна 25 сылы быһа үлэлээтэ. Кини оттон барыбытын атахпытыгар туруоран үлэтэр буоллааччы. Наһаа туохта ирдэбиллээх, олох бэйэтин дьиэтин курдук оттон дьиэтигэр кыһаллар курдук хас биирдибитэр кыһаллан. Оттон бу баччааҥы бары түөлбэ активистара буолан үлэлэһэ сылдьабыт. Мин бу Сардаҥа түөлбэҕэ төрөөбүт үөскээбит ыччаппын. Сардаҥа түөлбэҕэ тонулаатан урут сопхуос баар эрдэҕинэ итиннэ ийэбин аҕабын кытта хоско элбэхтэ сылдьыбытым. Билигин Дьокуускайга баарбын, Дьокуускайга олоробун. Оннук диэн тураммын оттон бу Сардаҥа түөлбэ түөлбэ сибээһин быспаппын. Куруутун кэлэ турабын, ыалдьабын. Бу биһигиттэн Гермогеновтар дьиэ кэргэн Хардаҥа түөлбэниттэн биһиги түөлбэлээн дьиэннэн, аймаҕынан ийэм, аҕам, бырааттарым буолан Сардаҥа түөлбэҕэ олоробут. Тэрээһин иитинэн таһаарыылаах үлэлээх туос салайааччылара бэйэлэрин холобурдарын үллэһиннилэр. Ону тэҥэ Москва куораттан ыҥырыылаах ыалдьыт Добрые соседи бүтүн Россиятааҕы бырайыак салайааччыта Сергей Кузнецов ыыппыт түөлбэннэн бэйэни салайыныыга аһаҕас кэпсэтиитэ кэлбит дьон интэриэһин тарта. Бу курдук Сардаҥа түөлбэтин олохтоохторо бэлэми кэтэһэн олорбокко, бэйэлэрин күүстэринэн, кыахтарынан, өйдөрүнэн олохторун сайдыытын, тупсуутун оҥостоллоро, айаллара-туталлара, үлэлииллэрэ-хамсыыллара барыбытыгар үтүө холобурунан буолар.